Vengo a mostrarle el sonido del CK99, donde noto que las bocas son demasiado pequeñas para un bajo de 15. Hay ocasiones donde hay que utilizar el ecualizador para poder bajarle los bajos para poder escuchar las canciones. Yo especialmente he ayudado al CK99 con una bocina de 10. La bocina tiene su mismo equipo de ecualizador dentro, donde viene conectada en la salida de audio, no auxiliar sino de audio. Miren cómo suena cuando está solamente el equipo. Ahí también es solamente el equipo. Lo voy a ayudar con la boca de 10. Mucho. La boca se ahoga en un bajo de 15. Esta bocina de 10 le da mucho sonido o mejora el sonido del CK99.